Madame Ingabire Nadolisette Roriane, jewe ndanezerewe cyane parce que ubunye sinzosubira kuvyuka saa 12 mperekeza umuntu ku ishuri. Travail de Madame Ingabire Nadolisette, et après avoir délibéré à huis clos, le jury vient d'accorder une note de 14 sur 20 à Madame Ingabire Nadolisette. Yes, abakunzi ba Ecobus TV, Ecobus Company, tufise umunezero wo kubabwira ko no munsi, cyangwa abakunzi b'umuziki ndundi, dufise umunezero wo kubabwira ko Madame Loriane yashoboye no munsi ya présence mémoire, kandi vyagenze neza cyane, twaryohewe, notre famille, abavyeyi, abana, son mari, moi, tout le monde quoi, turaryohewe cyane. Ufise ikintu ushaka kubabwira abakunzi b'umuziki ndundi? Ndabashimiye kubona bashoboye kuza kunshigikira mu mwanya nyawe. Yes. Yego, murakoze cyane. Naho ama question yari menshi cyane batubajije, murayashuye, voilà, bayishuye très bien, kandi twaryohewe kuko vyagenze neza cyane. Ya présence ari wenyene, nabwo ya présence bari babiri cyangwa batatu, yari umuntu umwe wenyene. Hama tuvuge ko yarose impamyabushobozi mu bwoko. Gestion. Mwayigiye kuri université? Université Ntare Rugamba. Voilà, Université Ntare Rugamba. Apana Chambara Burundi. Yumva gute murangije amashuri kuri uno munsi? Bana umunezero ntangere, kuko ni amashuri yantwaye umwanya munini, akaba ari ikibanza nari nshaka gushikako ahanini, kuko hari byinshi twahevye kugira ngo tubandanye kwanza amashuri tuyahetse, hama dushobore kuja ku yindi. Ikintu twibaza ko kitoroha cyane mu gihe iyo muriko muriga amashuri, cyane cyane mwubatse umusitari aze mu gihugu, ese byaroroha? Nta tugorane na tumwe mwigeze muhura muri icyo gihe muriko muriga muri process? Oya, utugorane twose ntitubura, mugabo bavuga gute, bavuga ngo akagumye bagumako. Mu gihe ubuzi ico ushaka gushikako, donc tu dois continuer. Bakuri jewe ndanezerewe cyane parce que ubunye sinzosubira kuvyuka saa 12 mperekeza umuntu ku ishuri. Ikindi kintu, ndaryohewe parce que jewe nabwo narose chance yo kwinjira muri université, ariko nkaba mfise umugore yahejeje université. Kuri jewe ni ibintu vyiza cyane, ndaryohewe gusumba, kandi akaba na mama w'abana banje. Abana banje bararyohewe mama wabo kuheza amashuri, parce que si bose baheza amashuri. Yep. Si vya bose. Si vya bose. Twibaze ko n'abana banyu muzobasomesha bakarenza. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Bategerezwa. Niyo étape ya mbere bategerezwa gushikako. Aha. Donc nta kindi gice cy'amashuri ya kaminuza muzobandanya nyuma y'iyo? Turacyabiraba. Peut-être ashobora kuba umudokiteri. Turashobora kuba. Pourquoi pas kurondera master na doctorat, nkuko bivuze birashoboka byose, voilà. Tubasabe ikintu kimwe murangiriza ko mubwira iki abandi bantu, surtout les femmes, abamama canke abigisha? Nobahanura ko bibashobokera bosubira ku ishure, kuko bavuga ngo amashuri ntahera. Bosubira ku ishure bakiga, bakaronka izo mpamyabushobozi, kuko barashoboye kandi bategerezwa kuronka agaciro birondereye bonyene, ntikazizana. Voilà. Iki abakunzi ba Ecobus TV bariko baradukurikirana kuri uno mwanya? Turabashimiye cyane abakunzi ba Ecobus TV. Turanabakunda cane gose gusumba uko muvyibaza. Kandi abakiri bato babandanye biga, baheze binjire muri université, abatara n'abamaze kuronka amadiplôme binjire muri université. Amashuri ntahera. Voilà, amashuri ntahera. Natwe turacabandanya. Voilà. Okay, murakoze.